svima, znači ću vam pokazati kako da promenite ime na vašem YouTube kanalu. Pa hajmo da krenemo. Uđete u vaš YouTube kanal i piše vam ovdje ovako, meni piše Gaming Popovac, i uđete ovdje, podešavanje kanala i ovdje uđete promeni, izmeni na Google Plus. Čekate malo da vam se učitao, da vidite moju strelicu, ali nema veze. Promeni ime i ovdje pišete nešto, ajde ja ću samo, ovako ću da neću ništa. Ime Gaming i ovdje Popovac. Ja sam to napisao jer živim u selu Popovca. I tako izgleda to. I ljudi, to je to za ovu epizodu. Pozdrav!